Komandu PNTL sei apoiu seguransa másimu ba komemorasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa. Komandante Operasaun Munisípiu Dili, Superintendente Asistente José Luis Amaral, ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli Dili, sesta-feira, loron 2 fulan Maiu tinan 2025. Komandu iha ona planu kona-ba apoiu seguransa ba Loron Mundiál Liberdade Imprensa, ne'ebé sei selebra iha loron 3 fulan Maiu kada tinan, no komandu sei koloka membru sira hodi fó seguransa ba loron importante ne'e. Parte hotu-hotu PNTL sempre fó apoiu seguransa. Mós parte ita-nia press, halo sira-nia, selesaun sira-nia aniversáriu. Ita hatene katak parte press ne'e nia mak fó informasaun ne'ebé mak ba ita-nia komunidade, ba atividade polísia nian, no mós atividade sira seluk. Ne'ebé polísia sempre iha kooperasaun di'ak ho parte press nian, média, para kontinua nafatin. Ami garante nafatin seguransa, sei apoiu nafatin seguransa ba aban nia eventu ida aban. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.